Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík, 11 mac, 2018, añí Nur Fattoror Killa. Ónorare Rohingya Mukor Tivir hóbor hoiyum. Rohingya Mukor Tivir hóborottí foila cúrut mazé Indonesiattí baró 25% hom bóle militeri parliamentor mazé ek parliamentor militeri kuziliye hoódde furan. Tóile dusára areggúa keén hoilé UPDG hoódde, hé UPDGC hoódde, Appue híbaye nesetai Razukor mazé de asé teccúa komiti góli táikke dé, híin bekkúnoré loiyóre zaga bo zaga fottí cóore cóore cántir mitin gorí aiyér dé eçé Arkanot mazé 27 taríkka cántir mitin goijjé. Din yíanoré hoiyúm. Tóile yar age añárattu raza loite bicí haráhari óiye yá. Bicí raza loi haráhari óiye. 1.5 bosórolla dilé 6 bosór goré razagiri. Kursi bicí gorom, kursir gorome fundot oinno dóre maincótti. Toi kursi enkén gorom kursi hoó zani, 1.5 bosórolla dilé 6 bosór goré, ya ba zodi se 6 bosórolla gilé 60 bosór no goríbo né. Toi de asé ehón bicí raza loi haráhari soler, ónora ekka nizor kouminollai dua goríba deri, raza loi haráhari soler de ottót. Hom se hom dua uggúa mori gilé ói ar bakigín cántit táibo. Mootoré kiyé ruki no faribó. Bad baki bekkúnor mazé zúthai goillé gorí faribó de, mootoré honi kiyé rukóni nái. Moot hoóde íba aiyó zaibó, mariyóre zaibó de. Toi dua uggúa mori gilé óiyo, ar bakigíne hom se hom mumikká gom goré né hoó zani en hoiyóre Allattú maibá diri zeddúr faro behtor. Tóile Indonesiar hotá. Indonesiaye edde Malaysiaye bicí issá Rohingyalla buliyóre kissú hotábattára tulé zaga bo zaga, kissú sual wagaira goré, Rohingyalla hotá raké, tara nizor decór mitinor, nizor decór kamiyabir, nizor decór honó hotábattára ekkán no tuliyóre, nizor decór kamiyabi tótaler hotá no hoiyóre, tara Arkainna Rohingyar hotá, Rohingyar hotáre zaga bo zaga tara tuli raké. Behétor tara yían tulilé añára tarálla dua gorí maró fán. Tóile híanor uore, tarár uore tuhumot lagaiyóre ek de asé Ula Sui hoódde furan militeri. Furan militeri híte de asé kuzili hísafe parliamentor mazé entri aiccíl. Íte furan ritair ói giyói, ehón noiya goillé, tóile íte kissú hotá tuillé, ki en hoitó saár dóile, militeri de hámaka militerir uzu tanibó. Tóile Bormar mazé 2008-or kanun mozin, 2008-or kanun mozin Bormar mazé militeri 25% táa foribó. Hotá Bormar kanunor mazé leikké dé. 25% táa foribó en hoiyóre dé tará uggúa 25% táa zargói. No? Tóile 25% zettót táker, híba bút gorá no foré, híba kessú gorá no foré, híba hé durot táke dé híba. Oinno kiyé bút goríbo, oinno kiyé raza faibó, oinno kiyé no faibó, kiyé faileyó góli faribó parliamentot, no faile góli no faribó parliamentot, hotá hoi no faribó. Lekin militeri hár parliamentor mazé 25% asé. Hár parliament hoilé parliament Bormat beci niki? Ói beci. Sóbaiye parliament ekkán ekkán asé. Dhoóñr dhoóñr sóba ziín, sóbaiye ekkán parliament, tóile guñça Pritu, guñça decóitta tiyar ekkán parliament. Bout tokoriban 15 wán parliament asé Bormar mazé, no? Tóile 15 wán parliament ziín asé, híin bekkínot 25% militeri asé. Cótkara 25 zon. Hozon MP óibo, hé toi zonor hísabe 25 zon militeri bútore góli táibo. Tóile Bormar hókumotor mazé, ubeçir mazé 76% faa foribó kanun. Ekkán kanunor honó ekkán fail bouk banite. Hotá uggúa buzá giyé né? honókkan kanunor fail zodi bodolite, óttor só hissá, cótkara óttor 6 parsent bút faa foribó, tóiyore kanun bodolibó de Bormat. Tóile cótkara 75 parsent pablik asé de na? 80 parsent, 100 parsent faile de behterin beci, kintu hoó de no farer. Komse kom cótkara 77 parsent faa foribó kanuni karwai bodolte Bormat. Tóile ére manúic pablik asé de cótkara 75 parsent, ar 2 parsent honte aníba, híin de militeri, hítara ki bút dibo né? Ítara zindigir mazé bút no dibo. Kanun bodolile mottor militeri nelai dibo de parliamentottú, étalla ítara héinla cókto goríyore parliamentot mazé militeri híin goille de nelai di no fare fán 2008or kanun mozin. Tóile tara 75 parsent, uitara 25 parsent. Kobi kobi tok de 75 parsent ki beggíne maincé hoó de hotá yíanot ki rai der né? 75 parsent, cótkara 50 parsent uddá no fa búte. Kiyá, zetará bodolibo hoór, tarár egenst uldha táke hoó parti. Tóile 50 uddá no fura, keéngorí kanun bodolibo? Yá ekkán. Tóile Indonesiar mazé cótkara 50 parsent militeri, 50 zon militeri parliamentot, 50 zon pablik parliamentor mazé, Indonesiar mazé. Tóile hotá yían Ula Sue hoódde híte aziya, goto haliya, 28 tarikká parliamentor kissú ekkán zagar mazé de asé, parliamentor no, ekkán zagar mazé hotá yían tuli ainné te. Parliamentor mazé 25 parsent militeri, Indonesiar mazé 50 parsent militeri asé, híanor tok der dua. Kiyólla Indonesia ola Rohingyalla buliyóre hánaye, lonaye, solafiraye, mata bulaye beci modot goré de, yíantu tok der de. Mani añárar 25 parsent militeri asé de parliamentor mazé, tuáñra ASEAN ola, European, Urupa ola beggíne nelai felaito sódde. ASEANor mazé oinno oinno decót 50 parsent militeri asé de, hítarare nelai no farór, e hotá ar tar hotá mozin. Lekin tarare keéngorí nelaibo? Tarár decór mazé de, Indonesia, Indonesia hodin lo, cócon lon, zar zargá tete soli fare fán freedom diyé maincóre, soli fare. Lekin itarár decót, añárar decót, Borma hoó de zaga yíanor mazé kiyólla dórmo uddá goríbolla razi, zaga nái. Kiyá? Cainar hotá loi sole de, Caina hoó de yíanor mazé beci issá kominis, kominis híine de asé, dórmo gorí no fare, ítarattú dórmo nái de, étalla dórmo goríbolla ezazot nái. Cainar mazé Islam dórmo gorí no fare, héndilla yían Cainar hotá mozin Borma sole de, étalla héçe Islamore dórmo goittó no de yían. Tóile dusára hotá óiye de UPDJC hoó de komiti híba ye cántir boiçók gorér zaga zaga, beci issá. Cántir boiçók gorér de éçe zaga zaga. Héçe Nesetai Razu hoó de Peluk cacók goijjé de éçe 23 parti asé. E 23 parti híin uddá beggíne loi UPDJC komiti loi, komitiye za hár hár cóorot mazé tará miting gorí aiyér de. Goto 27 tarikká Arkanot mazé miting goijjé. Arkanor Aikkafot mazé miting goijjé de éçe hoó de ki, ziín hodún manúic decór mazé ocánti óiye, ziín hodún manúic decór mazé ocánti óiye, ocánti kiyólla óiye de? Ruáinggare loiyóre ocánti óiye de. Ruáingga thairánsa faibó de, thairánsa Ruáinggare diya foribó de yían garanti. Thairánsa faibó Ruáingga, Ruáinggare thairánsa faibó de, diya foribó de yían garanti. Lekin garanti óiye de híanollá tará Mok zará asé, taráttu duk ói giyói. Taráttu kiyá duk ói giyói de, ossé faiyé en hoilé nizor bákot de hom fori zaibói goi, nizottú hom ói zaibói goi, Mogottú hom fori zaibói goi, yade Bormar hókumote taráre síra goríyore, síra goríyore zaga yían diyé de na. Hoó de yían Rakkain ókkolor preni. No? Ítara kucíc goijjé, becók, beca beci kucíc goijjé, tará zettót usela, kusela, musela, gusela, zeto dóilla sela asé, iíne zettót fathi goríyore forai no farer de, étalla ítara okulti armi tuille, ekulti tará preni síra goríbolla buliyore kucíc goijjé. Okulti armi tuille, ekulti tará preni síra goríbolla kucíc goijjé. Daic gorí preni yó síra ói giyói, unti armi yó poida ói giyói hítarar. Tará dunúwa dor ói giyói. No? To héçe zodi Añára to honó bútore no accílam. Ekkán hotár hotár peini síra gorédde eçé bútore, peini síra goríbar cót ki añára gín tíail né? No tíai. Añára gín ki Arob asé, Yuruf asé. Eçé asé, zef asé, dhula asé. Zefot bóron, dhoóñr dhoóñr halisa loiyóre, dhoóñr dhoóñr moktob banaiyóre, moktobor mazé dhoóñr dhoóñr halisa telot diyóre, dhoóñr dhoóñr suaisa telot diyóre, hát mazé de asé, koum untí dóngco óigiyoi de ítara hoói uddá no fare. Ín bicí derir hotá no. Bicí derir hotá no. RPF fúrai zargói, RSO uçér, ei yiántu mazótti óilo de mamala ín. Peini síra gorí felailo. Tóile tará untí thaimot yó tuille, intu de asé peini yó síra gorí felaiyé mottor, tará endilla mozbut ói giyói, tará mozbut ói giyói de yíanot gom gom maincé taráre laitte de asé moskilor. Eé? Mozbut ói giyói. Toi é sular mazé añárattú yó thaimot accíl de no né? Eé? Añárattú yó héinla ya ziíne waramotullah ókkol, murubbi ókkol asé. Ya ziíne murubbi ana kúalar. Háñtkal accá peñaré mu. Óine? Sozomator de asé mufti. Ziíne kúalar hé sular mazé, de asé híin ó é sulató accíl de no né manúic ín. Yá híine uitará peini síra gorédde ottót tará ekká báippil né? No falla. Uitará peini síra gorédde ottót mazé peini tarár namot aizar goi de ottót Rakkain ókkolor peini hoóiyoré hé sular mazé tará honó théng golai diyóre kissú hoóil né? No falla. Eé? Ettóttor añárar dhoóñr dhoóñr siyasot, lidar, fidar, sidar, gedar zeduggún asé bekkúne yai kepra dedde, yai keprar mazé lekí diyé de, híyanor mazé honó decóitta kaát noó, yián honó decóitta buli hoói toré didde noó, héng hoóiyoré dedde, yiánor honó asso tuillíl né, hotá tuillíl né, kiccú nái. Ar tháma naricír ewé ók maguwa micí, proson sopan proso. Mani mone hoóde endilla hoóde. Uore uggúa na góñçi tákile nisoile ezzur zudi sappol óile diya fore hom se hom góñçir izzot táite. Baáre thémedho asé buli hoiyóre tuáñra baáre uggúa thémedho hóde añáráttu RSU asé, RNU asé, folana zin koumi parti asé buli hoi, baáre parti asé buli hoi dóñr dóñr. Lekin fóti koumor, koum oçé de asé peini sir ói zargói de hé sulat kélai faroinna no, taka no foitto né. Kessú sára athama nari sira ók maguwa mici hóde uore uggúa góñçi táile, baáre uggúa thémedho táile, uçé gujjat mazé kessú háwa di fare de éilla kessú manúic taka fore hom se hom. Ab ke zamane ka to kuch nahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.